Dan di antara keduanya, antara yang halal dan haram, namanya mushtabihat atau syubuhat. Apa itu syubuhat? Syubuhat adalah sesuatu yang tidak jelas halal atau haramnya. Yang tidak jelas halal dan haramnya. yakni ragu-ragu. Sesuatu ini halal apa haram ya? Ini syubhat. Apa itu syubhat dan apa itu halal? Jadi ada 4 istilah: wara', haram, halal, dan syubhat. Wara' adalah meninggalkan perkara yang syubhat. Wara' adalah meninggalkan perkara yang syubhat. Haram adalah sesuatu yang sabit dalilnya di dalam syarak pengharamannya dengan jelas. yakni ada dalil Quran atau hadis yang mengatakan sesuatu itu haram dengan jelas. Seperti zina, seperti arak, seperti judi. Sebab di dalam Al-Quran sabit pengharamannya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan fajtanibuh. Sesungguhnya khamar, judi, berhala, dan al-azlam, orang yang menilik nasib, adalah sesuatu yang kotor, maka jauhilah oleh kamu. Adapun yang halal adalah sesuatu yang tidak ada penjelasannya haram dalam syarak, maka hukumnya adalah halal. Yang tidak sabit dalam syarak, hukumnya haram, maka dasarnya adalah halal. Hal ini diambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas, yang haram itu pun jelas. Jelas maksudnya di sini ada dalil syarak yang menghalalkan dan ada dalil syarak yang mengharamkan. Maka yang sabit dalilnya di dalam syarak halal, maka ianya halal sampai hari kiamat. Yang sabit di dalam syarak hukumnya haram, maka ianya haram sampai hari kiamat. Tak ada sesiapa yang boleh mengubah hukum. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Dan di antara keduanya, antara yang halal dan haram, namanya mushtabihat atau syubuhat. Apa itu syubuhat? Syubuhat adalah sesuatu yang tidak jelas halal atau haramnya. Yang tidak jelas halal dan haramnya. yakni ragu-ragu. Sesuatu ini halal apa haram ya? Ini syubhat. Atau sesuatu yang dipertikaikan tentang statusnya. Fulan kata haram, fulan kata halal, ulama lah maksudnya. Maka dalam hal ini boleh dikategorikan sebagai asyubuhat. Seperti orang yang katanya simpanan di tempat begini-begini hukumnya halal atau tidak. Satu kata haram, satu kata halal. Maka dalam hal ini bila mana berlaku hal yang sedemikian, maka ini termasuk daripada kategori asyubuhat yang dipertikaikan halal dan juga haramnya. Kemudian Nabi memberikan
menunjukkan sikap yang patut diambil oleh seseorang bila mana berhadapan dengan yang syubhat. Bila mana berhadapan dengan yang syubhat. Yang halal tak perlu diberitahu, yang halal silakan saja. Yang haram tak perlu diberitahu lagi karena hukumnya haram wajib dijauhi, yakni wajib untuk ditinggalkan. Tapi yang syubhat, yang tidak jelas, kata baginda Rasulullah, "Faman ittaqa syubhat faqad istabra'a lidinihi wa irdhihi." Siapa orang yang dia menjauhkan diri daripada yang syubhat, maka dia telah selamat agama dan marwahnya. yakni menghindarkan diri daripada yang syubhat, akan terselamat agama dan marwahnya. Faman waqa' fi syubhat waqa' fil haram. Orang yang berbuat hal yang syubhat boleh tergelincir kepada yang haram, yakni lama-lama akan terbawa melakukan yang haram. Dan dalam hal ini baginda Rasulullah SAW memberikan kepada kita penjelasan bagaimana menyikapi yang syubhat, yaitu menghindarkan diri daripada syubhat. Kata Imam Abdullah bin Abi al-Haddad, "Wahai saudaraku, hendaklah anda lazimkan diri berwara', yakni berhati-hati daripada melakukan yang syubhat. Hendaklah anda lazimkan diri berwara' dari mengambil yang haram dan yang syubhat. Karena wara' itu adalah sendi agama. Dan itulah yang dipegang oleh para ulama yang amilin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu lahmin nabata min haram atau kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka api neraka adalah tempatnya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ardah ketika mendengarkan tentang hadis ini mengambil berat tentang pemakanan. Nabi ketika berbicara tentang pemakanan bukan hanya sekedar makanan itu dimakan dan hilang begitu sahaja. Akan tetapi Nabi menyentuh bagaimana badan ini gabungan daripada darah, daging, sel-sel, urat berkembang dan berkesan. Perkembangannya melalui pemakanan, sehingga dengan makan orang jadi sehat, daging pun juga tumbuh dengan pemakanan. Oleh kerana tenaga yang digunakan pakai oleh manusia ini adalah lahir daripada atau disebabkan pemakanan yang dimakan, maka dalam hal ini perbuatan manusia melalui energi tubuh badan manusia yang dihasilkan daripada pemakanan akan terkesan dengan pemakanan itu sumbernya daripada mana. Kalau pemakanannya daripada sumber yang haram, maka energinya pun akan terbawa mudah pergi ke haram. Kalau sumbernya halal, maka energi tubuh badan itu mudah untuk dibawa pergi ke yang halal atau yang bersifat ibadah. Lihat dalam hadis ini baginda Rasulullah bersabda, setiap daging yang tumbuh dari yang haram, makanannya sumbernya haram, maka dia layak untuk ditempatkan dalam api neraka disebabkan oleh kerana ibadahnya tak membawa kesan, sebab energi yang digunakan untuk ibadah hasilnya daripada pemakanan yang haram. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Allah itu bagus, baik, dan tidak menerima amalan kecuali yang baik juga. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kemudian penghujung hadis itu Nabi menyebutkan tsumma dzakara rajula. Nabi menyebutkan seseorang yutilus safara, yang dia bermusafir, yamuddu yadayhi ila sama', menadahkan tangannya ke langit berdoa, yaqulu ya Rabb, ya Rabb. Dia mengatakan ya Allah, ya Allah. Biasanya doa musafir mustajab kan?
ada 3 doa yang mustajab. Nah, di antaranya doa orang tua kepada anak. Doa orang yang dizalimi terhadap orang yang zalim. Dan yang ketiga doanya musafir. Doa musafir, ruang kabulnya cukup besar, yang dikabulkan oleh Allah. Tetapi bila mana si musafir ini sebagaimana sifatnya seperti yang disebutkan oleh Nabi, maka tak ada makna kepada peluang untuk diterima doanya walaupun dia bermusafir. Apa keadaan orang musafir yang doanya tak diterima? Kata Nabi, dia bermusafir, panjang safarnya, dia mendedahkan tangan berdoa kepada Allah, akan tetapi wa mad'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Akan tetapi makanannya haram, minumannya haram, yang pakaiannya haram, yang masuk ke perutnya pun haram. Macam mana akan dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa taala? Ialah dia, ya Allah, kan perlu tenaga, perlu energi. Energinya itu disebut ya Allah daripada sumber yang haram. Faham dong? Maka dalam hal ini diperhatikan kepada sumber pemakanan untuk dapat menghasilkan kesan kepada ibadah yang kita lakukan. Jangan menganggap remeh-temeh kepada makanan. Ianya membawa kesan yang dalam kepada tubuh badan kita dan perbuatan. Oleh hadza Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika mendengarkan hadis ini, satu hari pembantunya membawa makanan daripada pasar. Satu hari itu tak ditanya oleh Sayyidina Abu Bakar daripada mana makanan itu dan langsung dimakan. Ternyata datang daripada pemberian seorang Yahudi yang diragui sumber rezekinya, hartanya yang halal atau yang haram. Maka Sayyidina Abu Bakar memuntahkan kembali makanannya itu. Dah masuk dalam, dimuntahkan balik, dimasukkan tangannya itu, dipaksa muntah. Sampai mengeluarkan suara gitu. Macam mana orang kalau dipaksa nak muntah, ada suara lah. Kata pembantunya mengatakan, wahai tuanku, hampir saja engkau membinasakan dirimu sendiri. Katanya, wallahi law ma kharajat illa bi ruhi la akhrajtuha. Demi Allah, kalau makanan yang tadi dimakan tak keluar kecuali dengan nyawa aku keluarkan sekali dengan nyawa aku. Adapun aku membiarkan pemakanan yang syubhah tadi bercampur dengan darah daging aku, setelah aku mendengar hadis daripada Nabi, setiap daging yang tumbuh daripada yang haram dia layak untuk dihukum dalam api neraka, aku tak mahu dihukum dengan api neraka dengan pemakanan yang tak jelas tadi. Wara'. Faham tuh? Kita punya zaman sekarang kalau nak buat, tengok dulu, ada ulama yang kata halal tak? Dia tak dilihat untuk waraknya. Nak cari ulama yang kata halal. Hatta 1000 kata haram, 1 kata halal diambil. Yang penting dia ambil yang dia nak, yang dia suka. Faham dong? Mas bagi laki-laki. Dia cari, ada tak pandangan ulama yang kata halal? Kalau ada dipakai. Warak tidak ada. Faham dong? Berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa irdhihi, wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram." Barang siapa yang dia bimbang dari yang syubhat, maka dia telah membersihkan agama dan kehormatan dirinya. Dan barang siapa yang terjatuh pada yang syubhat, dia akan terjatuh dalam yang haram, maksudnya lama-lama akan tergelincir kepada yang haram. Salah seorang ulama madhab Imam Syafi'i bernama Imam Abu Ishaq Shirazi. Abu Ishaq Shirazi. Dia penulis buku At-Tanbih dan juga Al-Muhadzab dalam madhab Imam Fiqh, dalam madhab Imam Syafi'i. Satu hari beliau pergi ke masjid. Lalu beliau duduk di masjid.
Ternyata duitnya jatuh daripada poketnya. Beliau tak sadar. Setelah itu dia bangkit, balik tanpa menyadari kalau duitnya jatuh. Di perjalanan, dia mana ambil duit, ternyata tak ada duit. Katanya, mungkin jatuh di masjid. Dia patah balik, pergi ke masjid. Masuk dalam masjid, terjumpa duit di situ. Di tempat yang dia duduk. Masa nak ambil, dia ingat, iya kalau duit aku ini jatuh di masjid. Kalau jatuh di jalan. Kalau tadi ada orang lain yang duduk kat sini, mungkin duit dia bukan duit aku. Tak jadi diambil. Khawatir orang lain duduk di tempat yang sama dan duit dia yang jatuh. Enggan untuk mengambil duitnya walaupun jatuh di tempat yang sama dia duduk. Kalau kita hatta duduk tempat imam itu, iya duit aku ke situ, mungkin orang kena tendang itu duit sampai pergi ke depan situ. Walau jatuh kat luar, warak tidak ada. Tapi zaman dulu orang jaga warak. Ada seorang bernama Bishr al-Hafi. Bishr al-Hafi. Bishr al-Hafi ini seorang yang sangat warak. Al-Hafi artinya orang yang berjalan tanpa selipar. Apa sebabnya? Kalau satu hari Bishr al-Hafi ini dia pergi ke masjid pakai selipar baru. Sampai pergi ke masjid, selepas daripada salat, keluar seliparnya hilang. Maka beliau pun menangis karena seliparnya hilang. Kata orang-orang masjid jamaah, selipar je. Katanya, aku menangis bukan pasal selipar, tapi aku menangis disebabkan aku telah menjadi sebab kepada pencuri itu curi selipar aku yang bagus tadi. Coba aku tak pakai selipar baru, dia tak curi. Tapi karena seliparnya baru cantik, dicuri. Salahkan dirinya pakai selipar baru. Kalau selipar kita yang hilang, lagi-lagi dekat Masjidil Haram situ panas jalan kaki. Sepanjang jalan kita maki hamun kepada orang yang curi. Warak sudah tidak lagi menjadi amalan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah. Dan ketahuilah bahwa orang yang mengambil dari yang haram dan yang syubhah, jarang-jarang dia akan diberikan taufik untuk amalan yang saleh. Tengok, orang yang makan makanan yang haram, ada yang syubhah, sukar untuk dia beramal yang baik. Kalau beramal baik pun juga tak ada kesan kepada amal baiknya. Tak ada, yakni hanya zahir saja, luaran saja beramal, tapi tak ada kesan. Apa sebab? Sebab makanannya dari sumber yang haram atau sumber yang syubhah, sehingga macam ada penghalang untuk nak dapat kesan daripada ibadah yang dilakukan. Jarang-jarang dia akan diberikan taufik untuk amalan yang soleh, dan jika diberikan taufik secara lahir, maka mestilah dia akan ditimpa bala bencana yang batin yang bakal merosakkannya, seperti perasaan ujub, riya. Walau bagaimanapun, maka orang yang memakan yang haram, semua amalannya akan tertolak. Karena Allah Ta'ala adalah thayyib, bagus, dan tidak menerima melainkan yang bagus saja. Ini orang yang makan makanan yang haram, sukar untuk beramal baik, sukar mendapatkan hidayah, susah untuk diajak berbuat baik. Kalaupun pergi juga berbuat baik, tak ada kesan perbuatan baik yang dilakukan olehnya. Mungkin pergi ke haji, tapi tak ada kesan kepada haji itu. Pergi ke haji tak ada bezanya dengan pergi tengok ke Paris, tengok menara itu. Sama-sama. Hanya lihat kepada Ka'bah macam ni, ramai orang ya. Jadi nilai dalaman untuk beribadah itu tak ada. Apa sebab?
sumber pemakanannya syubhah ataupun yang haram. Jadi pergi sana, macam pergi melancong ke tempat yang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walihada kata baginda Rasulullah, atib mat'amat tustajab da'watuk. Elokkan sumber pemakanan kamu, doa kamu confirm dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Penjelasan tentang perkara ini yaitu bahwa semua amalan itu tiada terkesan kecuali dengan gerak-gerik anggota badan, dan gerak-gerik badan pula tidak mungkin berlaku kecuali dengan kekuatan yang bersumber dari makanan. Maka jika makanan itu buruk, yakni tidak halal, jadilah semua kekuatan dan gerak-gerik yang bersumber daripadanya buruk pula. Berkata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, "Law shallaitum hatta takunu kal hanaya wa sumtum hatta takunu kal autar, lam yataqabbalillahu dzalika minkum illa biwara'in hajiz." Jika kamu bersembahyang hingga menjadi kurus kering, yakni banyak ibadahnya, dan kamu berpuasa hingga menjadi seperti lidi, yakni hanya khalas, yakni tak ada lagi daging pada tubuh badannya, niscaya Allah tiada akan mengabulkan ibadat kamu melainkan dengan wara' yang apa? Yakni mesti ada wara'. Ibadah secara zahir lahir daripada energi, yang energi itu bergantung kepada pemakanan. Fahimtum? Oleh hadza perlunya seseorang untuk mengambil berat tentang makanan. Kulu minat thayyibati wa'malu salihah. Makanlah kamu daripada makanan yang halal, yang baik, dan beramallah dengan amal yang baik. Kenapa dalam ayat ini Allah meletakkan makan dan amal? Kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Makanlah yang halal dan baik, dan beramallah amal yang baik. Diletakkan amal setelah makan karena ada kaitan amal perbuatan tubuh badan dengan pemakanan yang kita makan. Faham tuh? Jangan pula mencari hilah. Allah Maha Ghafur, Allah Maha Rahim, Allah Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Tak apa kita buat dosa kali ini pun nanti kita mohon maaf kepada Allah. Ya Allah Maha Pengampun, tapi Allah Maha Pembalas juga. Allah mempunyai rahmat, Allah juga mempunyai adab. Supaya seimbang, jangan diambil satu tinggalkan yang lain. Faham tom? Hadza berkenaan dengan masalah berhati-hati daripada pemakanan yang haram. Diriwayatkan hadis yang marfu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa membeli satu pakaian dengan harga 10 dirham dan padanya terdapat 1 dirham yang haram, niscaya Allah tiada akan menerima salatnya selama dia masih memakai pakaian itu. Kalau ini hanya hukum sehelai pakaian yang 1/10 harganya dari yang haram, maka bagaimana keadaannya pula jika semua sekali dari yang haram, rumahnya daripada riba, keretanya pun daripada rasuah, hantar anak sekolah daripada hasil tipu, kemudian macam mana akan barakah di punya kehidupan? Macam mana boleh bahagia dalam hidup kalau bila sumber rezekinya seperti itu? Walaupun nampak mempunyai pelbagai macam harta, akan tetapi tiada akan dirasa kebahagiaan, bahkan malapetaka akan menimpa kepadanya. Bukan hanya malapetaka zahir dia sakit, atau malapetaka dia kena balak. La, malapetaka yang lebih dahsyat adalah tertutupnya hati daripada hidayah. Itu malapetaka paling besar. Bila mana hati tertutup, tidak terkesan untuk insaf. Bila mana hati tidak lagi tidak terbuka untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Sumber pemakanan yang haram, ada yang syubhat. Faham dong? Dahulu ada seorang bernama
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Thabit. Bernama Thabit. Dia seorang pemuda yang saleh, yang baik, yang amat menjaga kepada makanan. Satu hari berjalan dan menjumpai buah-buahan yang jatuh daripada kebun seseorang ke tepi sungai atau ke air sungai yang mengalir, dan dibawa oleh air itu lalu dimakanlah buah-buahan itu. Tersedar dengan buah-buahan yang dimakan ini mestinya daripada pokok yang dimiliki oleh orang. Maka dia pun ikut anak sungai itu pergi ke mana datangnya buah-buahan itu jatuh, ternyata daripada satu kebun dimiliki oleh seorang yang tinggal di satu kawasan yang agak jauh. Maka dia datang ke rumah tuan punya kebun, bagi tahu saya termakan buah-buahan yang jatuh daripada kebun tuan. Bolehkah tuan halalkan kepada saya buah-buahan yang saya makan? Kata yang punya kebun ini orang baik, orang soleh. Dia kata baru sekarang ada orang datang meminta halal satu buah-buahan yang terjatuh daripada pokok dimakan olehnya karena lapar. Biasanya orang curi. Tapi kali ini memang amat menghairankan. Katanya, ya aku akan beri maaf dengan satu syarat. Kalau apa syaratnya? Kamu kerja dengan aku. Kerja setelah sekian lama dengan waktu yang sudah ditentukan, maka tiba waktunya untuk dia pergi. Kata tuan punya kebun mengatakan satu syarat lagi engkau kena penuhi. Apa katanya? Kamu kawin dengan anak perempuan aku. Kata tuan punya kebun, tetapi anak perempuan aku buta. Anak perempuan aku tuli. Anak perempuan aku cacat. Oh, sudahlah buta, tuli, cacat kaki dan tangan. Tetapi karena ingin mendapatkan maaf dan takut ini pemakanan menjadi haram kepadanya, dia pun menyetujui akad nikah. Masuk ke bilik, dia ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengantin ada di dalam, dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bangkit pengantin perempuan dan ambil tangannya dan dicium. Maka si lelaki ini pun terperanjat. Macam mana dikatakan buta, tapi dia boleh berjalan menuju ke tempat yang lelaki itu sedang berdiri. Tuli, tapi dia boleh jawab. Dikatakan cacat, tapi dia boleh bangkit dan ambil tangannya. Maka ketika ditanya kepada ayah kepada perempuan itu, maka diberitahukan, ya anak aku buta sebab tak pernah tengok kepada yang haram. Anak aku tuli sebab tak pernah dengar yang haram. Anak aku cacat sebab tak pernah guna tangan kakinya kepada yang haram. Seakan-akan menggambarkan mata yang dapat melihat kalau digunakan untuk tengok yang haram, mata itu buta. Telinga kalau digunakan untuk yang haram, telinga itu tuli daripada kebenaran. Demikian juga bisu dan demikian juga cacat. Itu perempuan, bapak perempuan itu sengaja buat begitu kepada lelaki ini sebab lelaki ini orang yang wara. Dia hanya meminta maaf perjalanan jauh dan untuk pergi ke rumah tuan punya kebun ambil satu buah aja. Bukan curi, jumpa di sungai, di bawah anak sungai. Meminta maaf, meminta dihalalkan makanan. Ini baru orang yang baik, orang yang wara. Kahwin, daripada perkahwinan itu lahirlah Al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man. Faham tu? Nu'man ibn Thabit. Di Hadramaut dahulu ada Ihya'ul Mawad, tanah itu disewa untuk dihidupkan kembali. Yani mungkin untuk ditanam supaya dapat hasil.
Ketika disewakan kepada seseorang, seseorang itu ketika menggali tanah untuk ditanami dengan beberapa tanaman, ternyata menjumpai harta di tanah itu. Lebih kurang harta karun lah. Maka orang si penyewa tanah ini bawa kepada tuan punya tanah. Wahai tuan punya tanah, aku jumpa harta karun ini di tanah engkau. Maka ini harta karun karena ada di tanah engkau, ini adalah milik engkau. Kata tuan punya tanah, tetapi yang jumpa harta karun ini kamu. Maka yang berhak untuk memiliki kamu. Kalau kita yang jumpa harta karun di tanah rumah sewa, kita senyap-senyap tak beritahu. Akhirnya antara penyewa dengan yang punya tanah, masing-masing tak mahu memiliki kepada harta yang dijumpai. Jom pergi mahkamah. Mahkamah pada ketika itu tuan qadhi yang menjadi hakim sudah beberapa lama menjadi qadhi, tetapi tidak pernah ada kes mahkamah yang dibawa dia jadi qadhi macam tak ada kerja. Pasal apa? Tak ada kes yang menumpuk, bahkan tak ada kes. Jadi macam tak ada kerja. Kita punya mahkamah kesnya berpanjangan dan macam-macam kes. Saman menyaman. Dulu tak ada saman menyaman, maafkan ada. Kita punya zaman sekarang saman menyaman. Kalau tak ada dicari apa aku nak saman orang ini. Sampai kes mahkamah, kata qadhi, ini baru kita resmi jadi qadhi, baru ada kes, naik kes mahkamah. Kalau apa masalahnya? Kalau ceritakan, qadhi makin pening tengok kes ini. Justru yang biasa orang berebut akan harta, ini masing-masing tak nak kepada harta. Kata tuan qadhi mengatakan kepada keduanya, kamu ada anak laki? Kalau ada. Kamu ada anak perempuan? Ada. Kawinkan mereka berdua, ini harta bagi kepada kedua anak itu. Selesai masalah, qadhi pun bijak. Pasal masing-masing enggan untuk merasa memiliki kepada harta yang dijumpai di tanah tersebut. Wara, tak mahu untuk mengambil hak orang. Wahakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dihadapkan kepada dua orang bermasalah tentang masalah tanah, masing-masing merasa dia berhak memilikinya. Adik-beradik, satu kata aku punya, katanya ini satu punya. Masing-masing mengedepankan bukti di hadapan baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, aku sudah mendengarkan bukti kamu berdua, dan aku melihat bukti yang paling kuat adalah si fulan. Maka tanah ini adalah milik kamu. Tapi ingat, kalau bukti yang kamu kedepankan kepada aku tidak betul, palsu, ketahuilah hak yang aku berikan kepada kamu ini adalah potongan daripada api neraka nanti untuk kamu. Maka kata orang yang terima tadi, ya Rasulullah aku tak mau. Kasih kepada aku punya adik. Adiknya pun kata, ya Rasulullah aku pun tak mau. Kenapa? Awalnya dia nak. Setelah diingatkan oleh Nabi akan pertanggungjawaban ini nanti, ya sekarang boleh menang. Kes mahkamah dalam urusan dunia hanya dapat diputuskan mengikut hukum zahir. Tapi yang sebenarnya mahkamah ahkamul hakimin nanti akan dihukum sekali lagi kalau ada hal-hal yang tipu. Tak akan ada yang selamat daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala kalau bukan dunia di akhirat. Akhirnya kata Nabi, karena masing-masing tak nak, kata Nabi bagi dua, ambil masing-masing. Selesai masalah. Faham dong? Intinya adalah wara. Nah. Pembahagian yang haram. Ketahuilah bahwa yang haram itu ada dua bahagian. Pertama, sesuatu benda yang haram pada zatnya, seperti bangkai, darah, khamar atau arak dan seumpamanya. Barang-barang ini tidak boleh menjadi halal
Walaupun dengan cara apa sekalipun, kecuali dalam keadaan terpaksa. Kecuali khamar kalau dia berubah menjadi cuka. Nah, khamar kalau berubah menjadi cuka dengan sendirinya, maka akan menjadi halal. Tapi selagi dia hanya khamar, adalah tetap hukumnya haram. Kecuali dalam keadaan terpaksa saja, yaitu tergantung pada kekalnya jiwa yang terhormat untuk memakannya dengan tiada terdapat yang lain daripadanya. Yakni dalam keadaan darurah. Khamar haram, bangkai haram, darah haram. Tapi dalam keadaan darurah, yang kalau dia tak makan boleh mati, maka dalam hal ini diperbolehkan setakat keperluan sahaja. Faman turra, barang siapa dalam keadaan terdesak darurat fi makhmasatin ghaira mutajanifin, dalam keadaan dia lapar sangat yang boleh membahayakan, membinasakan kepada dirinya kalau tidak makan, fala itsma alaih, maka dia boleh makan dan tidak berdosa. Makan apa ya? Makan bangkai tadi, sebab dalam keadaan darurah. Bila mana dalam keadaan darurah diperbolehkan sekadar keperluan. Ini berkenaan dengan pemakanan yang haram bahagian yang pertama. Haram yang kedua adalah satu benda yang halal pada zatnya, seperti gandum halal, dan air yang suci untuk diminum pun juga halal. Akan tetapi benda-benda itu dipunyai oleh orang lain, hak orang. Itu juga akan tetap haram buatmu sehingga dia jatuh ke tanganmu dengan cara yang betul dan diluluskan oleh syarak, seperti jual beli, hebah, warisan dan seumpamanya. Tapi kalau dicuri, dirompak, maka dalam hal ini akan menjadi haram, disebabkan daripada hasil pencurian dan perompakan. Tapi kalau diberikan hadiah, hebah, dibeli, maka makanan tadi menjadi makanan yang halal. Ini dua pembahagian daripada yang haram pada zat dan haram kepada sifat. Zatnya haram ataupun sifatnya, yakni cara pendapatannya itu daripada sumber yang haram. Maka dalam hal ini perlulah seseorang itu memastikan tentang pemakanan kepada kedua-duanya. Yang pertama kepada zat, makanannya itu sendiri. Yang kedua, sumber untuk mendapatkan makanan, cara untuk mendapatkan makanan. Cara pendapatan yang haram akan menyebabkan belian yang halal pun juga akan menjadi kesan haram kepada dirinya. Dia kerja, apa dia punya kerja? Kerjanya riba. Dia gunakan riba beli makanan, makanan itu pada hakikatnya gandum, beras ke apa semua, hukumnya halal. Tapi karena dibeli dengan duit yang haram, maka di sini akan nilai haram itu ada kepada orang yang makan, bukan kepada zatnya, tapi kepada cara pembelian kepada yang halal tadi. Karena berdasarkan atau berasalkan daripada yang haram, maka kesan haram akan didapat oleh si pemakan. Fahim dong? Walihada hendaklah berhati-hati tentang masalah sumber pemakanan. Dan elakkan daripada bekerja di tempat yang boleh sumbernya menjadi haram. Kerja di bar, kerja di tempat yang haram. Kenapa mesti cari kerja di tempat yang untuk mungkar kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka hal-hal sedemikian wajib dielakkan daripada bekerja di tempat-tempat yang haram. Pembahagian yang syubhah. Adapun yang syubhah, kata Imam Al-Haddad, maka dia pula terbagi kepada beberapa darjat. Tadi apa yang syubhah? Yang syubhah ini yang tak jelas halal dan haramnya, yakni diragui halal dan haramnya. Yang pertama, ada yang sudah jelas dan yakin pengharamannya dan masih dalam syak tentang penghalalannya. Maka syubhat-syubhat yang semacam ini hukumnya adalah haram. Paham dong? Seperti orang menjumpai bangkai yang sudah disembelih.
Tapi dia tak pasti sembelihnya itu dalam keadaan masih bangkai binatang tadi hidup disembelih atau disembelihnya setelah menjadi bangkai. Maka di sini awalnya bangkai itu adalah haram, walaupun dia ragu-ragu sembelihan itu yang boleh menghalalkan itu disembelihnya adalah sebelum binatang itu mati atau setelah binatang itu mati. Ragu-ragu, maka dalam hal ini hukumnya adalah haram. Yang kedua, ada yang sudah jelas dan yakin penghalalannya dan masih dalam syak tentang pengharamannya, maka meninggalkan syubhat semacam ini termasuk daripada amalan yang wara'. Seperti tadi Syirazi yang duitnya jatuh itu di tempat yang sama. Yang 99% itu duit milik dia, tapi ada kemungkinan 1% milik orang lain. Maka dalam hal ini perlu seseorang untuk bersifat wara'. Kita pergi ke masjid, kita letak selipar. Ternyata selipar di situ ada yang sama dengan kita. Oke? Tapi size-nya tak sama. Kita size 7, ini size 9. Yang kita punya size 7 hilang. Yang ada size, apa kita pikir? Salah ambil. Kan? Kalau salah ambil, maknanya dia ambil kita punya. Maka kita akan ambil dia. Tapi kita tak dapat memastikan 100% kalau yang ambil yang punya 9 tuh. Mungkin orang lain. Dalam hal ini kita perlu ambil sifat wara'. Tak boleh pakai. Kalau nak ambil wara' lah. Sebab dia ragu-ragu. Yang punya 9 ini tak kunjung tiba siapa yang punya. Memang kemungkinannya adalah diambil kita punya, tapi tak dapat memastikan 100% kalau yang kita punya diambil oleh tuan yang punya number 9 tadi. Dari segi wara' kita tak boleh untuk pakai. Dan yang ketiga, ada yang masih di antara yang haram dan halal. Seperti sesuatu yang boleh jadi halal dan yang boleh menjadi haram. Seperti mana transaksi atau hal-hal yang ada perbezaan antara ulama mengatakan ini halal dan mengatakan haram. Maka dalam hal ini elakkan daripada tergelincir kepada yang haram dengan berhati-hati wara. Berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan apa yang meragukanmu kepada apa yang tidak meragukanmu. Hanya saja yang menunjukkan kewaraan seseorang itu apabila dia menjaga dirinya daripada hal-hal yang masih dimuskilkan tentang hukumnya, sehinggalah menjadi jelas dan yakin. Yani bila mana ada dua hukum, kita tak jelas yang mana satu, maka di sini perlu kita mengambil sikap wara. Tapi kalau ada dua hukum dan kita yakin 100% yang betul yang ini, ambillah hukum yang dia yakini. Dalam keadaan tidak yakin, di sini baru kita mengambil sikap wara. Seseorang itu ditiada dikira dari orang yang bertakwa sehingga dia meninggalkan halal yang mutlak karena dibimbangkan jika dia mengambilnya kelak dia akan terhumban di sebaliknya dari yang syubhat dan yang haram. Kadang yang benda yang harus ditinggalkan. Apa sebab? Khawatir tergelincir melakukan sesuatu yang syubhat ataupun yang haram. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yablughul 'abdu darajatal muttaqin hatta yatruka ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba'sun. Tiada akan mencapai seseorang hamba darjat al-muttaqin, orang yang bertakwa, sehingga dia meninggalkan apa yang tiada mengapa, yakni boleh,
karena bimbang kemudian ada apa-apanya. Yani meninggalkan perkara yang boleh, khawatir akan terjadi perkara yang tidak boleh. Maka hal ini juga ditinggalkan. Berkata para sahabat Nabi radhiyallahu alaihi majma'in, kami terpaksa meninggalkan 70 bab, yakni daripada yang halal karena bimbang terjerumus ke dalam yang haram. Ini merupakan satu cerita yang telah dilihat pada zaman sejak lama dahulu. Tetapi kita siapa yang dapat menahan diri dari hal-hal yang syubhah dan yang haram lagi? La haula wala quwwata illa billah. Kalau ada seorang bernama di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab, di zaman Sayyidina Mubarak, ada seorang bernama Mubarak. Namanya Mubarak. Seorang anak muda yang ditugaskan menjadi penjaga kebun anggur. Menjaga kebun anggur. Tuan punya kebun mengatakan, jagalah kebun aku ini daripada dicuri ataupun daripada binatang yang boleh merosakkan buah-buahan. Maka dijaga oleh Mubarak. Sampai tiba musim anggur, tuan punya kebun datang dan mengatakan kepada Mubarak, wahai Mubarak, bawa anggur yang sedap. Maka dibawa oleh Mubarak. Ternyata anggur yang dibawa itu rasanya masam atau belum matang betul. Kata tuan punya kebun, ini anggur tidak matang. Diambil yang lain pun juga sama. Yani Mubarak waktu itu tidak dapat membezakan mana anggur yang elok dan mana anggur yang tidak. Kata tuan punya kebun, engkau tak boleh bezakan ke? Kata Mubarak mengatakan, saya tak boleh. Kamu tak pernah try ke dalam kamu menjaga kebun anggur ini, mana yang elok, mana yang tak elok? Kata Mubarak, tuan suruh saya jaga, bukan suruh saya rasa. yakni sepanjang dia bertugas sebagai penjaga kebun, satu anggur tak dimakan. Warak orangnya, dalam kerjanya itu warak, tak curi walaupun satu anggur, tak curi masa. Plus sekali pada akhirnya Mubarak ini berkahwin dengan tuan empunya kebun, yang punya kebun tuan Qadhi juga. Lahir anak bernama Abdullah ibn Mubarak, alim, zahid, wara, ahli hadis, yang diriwayatkan dalam beberapa hadis periwayatannya daripada Abdullah ibnu al-Mubarak yang tak makan anggur tadi itu karena ditugaskan sebagai penjaga sahaja. Ini kesan makanan, kesan daripada sifat berhadapan dengan makanan, wara, kesannya kepada dirinya dan juga kepada zuriyahnya. Fahim dong? Hada berkenaan dengan masalah berhati-hati daripada sumber pemakanan. Kemudian pada muka surat 124, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, kenallah mana yang haram. Wahai saudaraku, hendaklah anda kenal benar-benar kepada semua yang diharamkan Allah ke atas dirimu, supaya mudah anda meninggalkannya. Karena siapa yang tidak mengenal yang haram, mudah akan terjerumus ke dalamnya. Yani wajib kita belajar ilmu untuk mengetahui hal-hal yang diharamkan semata-mata untuk kita meninggalkan, baik itu yang terkait dengan ilmu-ilmu yang dituntut oleh Allah dalam ibadah, atau ilmu-ilmu yang dituntut oleh Allah untuk kita meninggalkan. Seperti tentang masalah salat, puasa, zakat, bila mana diwajibkan kepadanya wajib dia tahu. Hal-hal yang diharamkan untuknya, baik laki-laki atau kepada perempuan pun sama.
agar supaya tidak melakukan kesalahan karena kejahilan. Kejahilan ini akan diuzurkan, yakni seseorang akan boleh diterima keuzurannya karena jahil kalau tidak berpeluang untuk belajar. Kalau tidak jumpa orang yang dia boleh belajar dengannya, hidup di tengah-tengah padang pasir, tengah hutan sana, tak ada orang yang akan mengajar, mungkin dia tak tahu banyak perkara, maka dalam hal ini wajar dan diuzurkan kalau dia tak tahu. Tapi bila mana hidup di tempat yang di situ ada banyak untuk diambil sumber ilmu pengetahuan, maka dalam hal ini keuzuran itu tidak boleh untuk diterima. Kejahilan tidak boleh untuk diterima bila mana di tempat tersebut ramai sumber untuk mendapatkan ilmu pengetahuan. Dengan sekarang pun dengan cara mudahnya sangat banyak. Dan ketahuilah di antara hal yang sangat dibimbangkan ialah bila orang yang beragama terjerumus ke dalam pengambilan benda-benda yang sudah jelas diharamkan oleh syarak. Seperti memakan apa yang tiada dihalalkan memakannya daripada binatang-binatang. Begitu pula dari hal-hal mengambil harta orang lain secara paksa dan zalim dengan cara merampasnya, menipunya dan mencurinya. Semua hal yang semacam ini selalunya dilakukan oleh seorang penguasa yang degil dan syaitan yang derhaka. Dan biasanya kesyubhatan ini ditimpa ke atas ahli agama dari sebab kecuaian mereka untuk memerhatikan 3 perkara yang berikut ini. Terkadang orang yang taat pun juga, orang yang beragama pun juga, orang beragama maksudnya orang yang patuh kepada Allah lah. Terkadang tergelincir juga dalam hal-hal yang haram. Sebab apa? Sebab cuai. Tidak mengambil berat yang masuk ke dalam poketnya itu daripada sumber mana. Yang pertama, kata Imam Al-Haddad, tiada mahu meneliti pada tempat kesyubhatan itu dan penjelasannya bahwa manusia itu bila diteliti ada 3 macam. Yang pertama, seorang yang memang sudah dikenali olehmu tentang kebaikannya dan lurus perjalanannya, maka bolehlah anda memakan makanannya dan bermuamalah dengannya jika perlu, dan jangan pula bertanya tentang dirinya. Berinteraksi dalam jual beli, dalam hadiah menghadiahkan yang terkait dengan harta. Kalau orang ini baik, orang ini saleh dan kita kenal betul kepada dia, apa saja yang datang daripadanya bila mana diberikan kepada kita, kita tak perlu menyoal daripada mana sumbernya. Sebab kita tahu dia orang yang baik dan tentunya berhati-hati akan sumber rezekinya. Dia akan berhati-hati. Yang kedua, seorang lagi yang memang tiada dikenali olehmu tentang latar belakangnya. Mungkin baru kenal. Dan anda sendiri tidak mengetahui dari hal dirinya sama ada yang berkaitan dengan yang baik ataupun yang buruk. Maka, jika anda mahu bermuamalah dengannya atau menerima hadiahnya sesuai mengikut cara yang wara', hendaklah anda menanyakannya dengan lemah lembut. Akan tetapi jika anda tahu bahwa dia akan merasa kecil hati kalau ditanya semacam itu, maka lebih baik anda berdiam diri saja dan jangan bertanya. Yani golongan yang kedua, yang kita tak kenal pasti. Kemudian dia beri kepada kita hadiah dan kita tak tahu sumbernya daripada mana. Maka dalam hal ini ada 2 pilihan. Kita tanya tentang apa pekerjaan kamu, daripada mana kamu dapatkan ini harta dan seumpamanya. Kalau dipastikan sumber hadiah yang diberikan adalah halal, maka dalam hal ini dia boleh menerima. Tapi kalau ditanya akan menyebabkan, kau pikir kau pencuri ke? Akan menyebabkan dia tergores perasaan, maka dalam hal ini tak perlu untuk bertanya dan terima sahaja disebabkan tidak tahu jelas asal-usul daripada hadiah atau harta orang yang memberi tadi. Yang ketiga, seorang lain yang memang terkenal zalim, seperti orang yang bermuamalah dengan riba, dan dia selalu berbohong dalam jual beli, dan dia tidak mengira daripada mana dan bagaimana uang itu akan sampai kepadanya. Orang ini jangan anda bermuamalah dengannya sama sekali.
Kalau kita tahu confirm sumbernya adalah pada sumber yang haram. Akan tetapi jika Anda terdesak dan tidak ada jalan yang lain lagi, maka hendaklah Anda meneliti terlebih dahulu dan bertanya tentang dirinya. Ini semua adalah sebagai wara' sahaja. Sehingga apabila Anda tahu apa yang ada di tangannya dari yang halal itu jarang-jarang ada atau hampir tidak ada, maka hanya ketika itulah Anda wajib menjauhi diri dari mengadakan perhubungan apapun dengannya. Oleh hadza pemberian-pemberian yang datang daripada orang yang kerjanya adalah haram, maka dalam hal ini kita perlu untuk berhati-hati menerima pemberian itu. Kalau dapat dipastikan pemberian itu daripada hasil harta yang haram, kasih balik pemberian itu. Karena tidak akan kita menggunakan hadiah dan pemberian harta yang sumbernya adalah haram. Kemudian kata Imam Al-Haddad, jika sampai kepadamu sesuatu benda dan sebagainya yang Anda mengetahui atau menyangka dengan adanya suatu tanda yang nyata bahwa benda itu adalah haram atau ada syubhatnya, maka janganlah Anda teragak-agak lagi untuk mengembalikannya meskipun benda itu sampai kepadamu melalui orang yang terkenal saleh sekalipun. Ini orang bawa kepada kita bag isinya duit, bagi kepada kita. Katanya ini daripada Fulan bin Fulan. Fulan bin Fulan tu kerjanya judi. Fulan bin Fulan tu kerjanya riba, rasuah, tipu. Maka kalau ini harta datang daripada orang yang perangainya begitu, walaupun yang bawa harta ini orang yang saleh, kita kena kasih balik itu harta. Faham dong? Dan ini kita maksud berhati-hati daripada menerima harta walaupun bukan kita yang buat yang haram, bukan kita yang curi. Macam zaman kita sekarang untuk melepaskan daripada harta dah terlalu banyak riba, tak tahu apa nak buat, hasil curi, rasuah, tak tahu apa nak buat, bagi kepada orang. Macam mana bagi kepada orang? Faham dong? Gal ba'd as-salihin ketika mereka berhati-hati untuk menjaga tubuh badannya daripada yang haram, sehingga kalau nak makan makanan, kalau makanan tu ada syubha atau haram, dia macam ada karan yang menyentuh kepada tangannya, tak boleh nak menjamah tu. Sampai begitu dijaga. Allah Subhanahu wa taala menjaga kepada orang-orang yang betul-betul menjaga sumber pemakanannya sampai ke peringkat yang sedemikian. Zaman kita sekarang sukar untuk kita dapat memastikan restoran pun tak tahu macam mana sumber daripada pembelian tu pun. Oleh hal dikatakan fil hadis di akhir zaman nanti yang paling baik bagi seseorang adalah dia pergi menjauhkan diri dengan kambingnya dan juga dengan keperluan asasnya. Jadi hari-hari makan daripada perahan susu kambing yang dia bawa untuk nak memastikan dia boleh survive untuk hidup. Karena dahsyatnya fitnah di tempat yang terbuka macam zaman sekarang ini. Kata Nabi SAW, akhir zaman sebaik rezeki yang didapat oleh seseorang yang macam tu. Sebab sukarnya untuk nak mengelak daripada yang haram ataupun yang syubhah. Kita punya duit simpan. Di mana? Bank. Bank apa punya kerja? Macam-macam. Ada yang halal, ada yang haram. Kita pun ada saham juga di situ, kita letak kita punya duit. Ya kita simpan je, bukan kita suruh bank guna duit. Tapi bank dah bagi tahu peraturannya saya nak pakai. Kita pun letak juga, kita simpan duit di rumah. Tak boleh. Diletak dalam bank pun digunakan campur dengan hal-hal yang luar biasa transaksinya. Di akhir zaman orang kalau tidak tergelincir kepada riba karena kena habuknya riba. Mungkin orang tak mau riba, habuknya kena. Sebab kita simpankan diguna oleh bank itu juga pun, ya Allah, bank pun guna dengan bank internasional, guna untuk hal-hal yang macam-macam.
Bahkan digunakan kadang-kadang untuk zalim kepada orang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Perkara yang kedua, ketidakadanya perhatian terhadap tanda-tanda yang fasid, yang rosak dan makruh. Jangan sampai Anda menjual dan membeli kecuali sighah atau bicara akad yang betul. Tidak mengapa dengan tukar tangan pada barang-barang yang berharga kecil. Dan hendaklah Anda menjauhi tipu, dusta, sumpah di atas barang yang dijual. Jangan menyembunyikan aib dalam sesuatu barang yang mana jika diketahui oleh si pembeli, niscaya dia tidak mahu membelinya dan tidak setuju dengan harga yang ditentukan. Awas sekali sampai mahu bermuamalah dengan riba. Karena riba itu adalah di antara dosa-dosa yang besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hindarilah sisa-sisa riba jika kamu benar-benar orang yang beriman. Jika kamu tidak mahu menghindari juga, maka bersedialah menghadapi perang daripada Allah dan juga Rasulnya. La haula wala quwwata illa billah. Dan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri telah melaknati pemakan riba, pemberi riba, penulisnya dan juga penyaksinya. Yang catit itu saya tahu riba, catit je. Sama juga kongsi dalam laknat waliyadu billah. Saya tak minum arak, tuangkan saja. Sama saja. Lihat perlunya tempat-tempat tertentu yang ada kaitan dengan hal-hal yang diharamkan bagi orang Islam. Jangan bagi orang Islam bagi tugas. Kenapa nak menjerumuskan orang Islam untuk mendapatkan laknat dari Allah hanya untuk menjaga reputasi marwah syarikatnya, reputasinya agama? Siapa yang akan jaga kalau bukan kita sebagai orang agama yang beragama Islam? Dan diserahkan kepada siapa reputasi agama untuk dijaga? Takkan ada malaikat turun nak jaga kepada reputasi agama. Ini agama diturunkan oleh Allah untuk manusia menjaga, bukan untuk malaikat. Faham tuh? Bukankah kita nampak juga orang-orang muslim kita di tempat-tempat tertentu kerjanya suruh tuangkan minum arak. Nah, ini kan dia beragama Islam. Peraturan katanya. Peraturan. Siapa yang bikin peraturan? Manusia. Ini peraturannya Allah. Peraturannya Rasul, siapa yang akan jalankan? Faham tuh? Sampai sedemikian kehinaan dialami oleh kaum muslimin. Perlu juga untuk berhati-hati di dalam jual beli, hendaklah sesuai dengan cara dan akad yang sah dan tidak menipu dan tidak dusta. Satu hari baginda Rasulullah pergi ke pasar dan melihat ada orang menjual korma, dan korma itu ditumpuk tinggi. Kemudian Nabi SAW menghampiri kepada orang jual korma tadi dan memasukkan tangannya ke dalam korma itu. Didapati dalam korma itu basah. Kemudian kata Nabi, apa ini? Kata penjual mengatakan, ya Rasulullah, korma ini terkena hujan. Kata Nabi, kenapa kamu tidak tunjukkan korma yang basah supaya pembeli itu tahu kalau korma itu dalam keadaan basah? Karena antara korma kering dan korma basah, nilai beratnya akan nampak lebih berat korma yang basah karena adanya air berbandingkan kepada korma kering yang lebih ringan. Sehingga 1 kilo korma basah mungkin 1 kilo korma basah dan korma yang kering tidak sama. Maka ada unsur di sini penipuan. Kata baginda Rasulullah, man ghasyana falaysa minna. Siapa orang yang dia menipu, maka dia bukan golongan daripada kami.
Kalau satu hari Imam Abu Hanifah An-Nu'man, tadi cerita bapaknya, ini sekarang anaknya. Abu Hanifah punya kedai kain. Ini kain harganya 500 dirham. Yang ini harganya 1000 dirham kalau salah saya. Hasil harga 500, ada harga 1000. Ya mungkin harga itu harga banyak kot sekali beli. Imam Abu Hanifah menugaskan seorang petugas untuk menjual ketika beliau sedang ada keperluan. Kemudian ada orang datang membeli kain di kedai Imam Abu Hanifah. Harga kain yang harga 500 dijual 1000. Dibeli oleh si pembeli. Ketika dibawa berselisih dengan Imam Abu Hanifah. Kata Imam Abu Hanifah, kamu beli daripada mana kain ini? Daripada kedai sebelah sana. Itu kedainya Imam Abu Hanifah. Ditanya balik, berapa harganya? Gal 1000. Padahal harganya berapa? 500. Katanya, jom ikut balik sama saya. Jumpa dengan dia punya pegawai. Ditanya kenapa dijual 1000? Ya, yang namanya jual beli kan terpulang kepada penjual nak jual barangnya berapa. Pembeli pun tak dipaksa untuk beli. Kan namanya jual beli transaksi ikut suka sama suka. Yakni yang jual berapa, yang membeli pun tak dipaksa untuk membelinya. Kata Imam Abu Hanifah, ini harganya 500. Kata si pembeli mengatakan, karena sudah dibeli, si pembeli pun warak juga. Katanya, aku tak akan ambil lagi duit aku yang sudah aku beri 1000 tadi. 50%. Kata Imam Abu Hanifah, ini harga yang 1000. Kata si pembeli, aku tak nak, aku nak yang ini juga 1000. Yang 500. Kata Imam Abu Hanifah, emma kau ambil ini harga yang 1000, kasih balik barang aku 500, atau aku kasih balik kepada engkau 500, karena harga barang 500, kalau tidak kasih balik barang aku, ambil kau punya duit. Warak, takut dalam jual beli kalau menipu kepada orang. Faham dong? Zaman sekarang justru yang ada sebaliknya, madu. Ini madu asli, madu asli. Walaupun tidak tahu madu asli atau madu asli. Pun bagi tahu ini madu Yaman. Nah, ini kan sutra asli. Wallahi, karena guna sumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Pun dijual nama Allah untuk lariskan dia punya barang jualan, sehingga nama kalimat Allah hanya untuk menjual barangan sahaja. Kata Imam Al-Haddad, hindarilah daripada hal-hal sedemikian, daripada tipu, dusta, sumpah ke atas barang yang dijual. Faham dong? Dan hindarilah daripada riba. Sedikit mengenai riba, kata Imam Al-Haddad. Kesimpulan kata dalam perkara riba ini bahwa diharamkan penjualan tunai dengan tunai. Seperti perak dengan perak, gandum dengan gandum, segala macam makanan dengan yang seumpamanya, melainkan kadarnya satu sama dengan yang lain, dan bertukar tangan pada masa itu juga. Emas dengan emas, perak dengan perak, mesti kadarnya sama, gramnya, dan juga bertukar tangan di tempat itu juga. Pertukaran emas dengan emas yang tidak sama, riba. Pertukaran perak dengan perak yang tidak sama kadarnya, riba. Pertukaran gandum dengan gandum yang tidak sama timbangannya, riba. Lalu bagaimana kalau tukar gandum yang beras wangi atau beras mati dengan beras biasa? Ya kan? Beras biasa 2 ringgit lebih, mungkin 3 ringgit. Beras mati 1 kilo dalam 7-8 ringgit, mungkin 10 ringgit. Macam mana nak tukar? Kalau beras mati dengan beras biasa tukar, yang untung yang menukarkan dengan beras mati. Kata baginda Rasulullah, kata al-fuqaha ketika menyebutkan, dalam hadis Nabi juga dinukilkan,
yang jual, kalau nak tukar beras dengan beras seperti tadi, kalau dengan pertukaran yang lebih, ini harganya berapa? Harganya beras mati, harganya Rp10. Contohnya, yang harga beras biasa dalam Rp3. Maka dalam hal ini lebih kurang 3 kali ganda. Berarti beras yang biasa 3 kilo ditukar dengan beras mati yang sekilo. Haram hukumnya, riba. Pasal apa? Macam ini, beras sama beras. Tapi ini 3 kilo, yang ini 1 kilo. Jadi macam mana supaya boleh ada pertukaran beras biasa dengan beras mati? Yang mempunyai beras biasa membeli kepada yang punya beras mati dengan duit. Dibeli, nanti diberikan berasnya kepada orang yang mempunyai beras biasa tadi. Pertukarannya dengan duit, bukan dengan beras. Jadi duit yang tadi dibelikan beras. Jadi seakan-akan yang punya beras biasa tadi beli Rp10, bagi sekilo beras mati. Yang punya beras mati dapat duit berapa? Rp10. Tapi dia nak makan juga. Nah, makan apa? Beras biasa yang dipunyai oleh orang yang beli Rp10 tadi. Bagi duit Rp10 kepada orang yang punya beras biasa. Aku beli Rp3. Ambil beras, dikembalikan berapa ringgit? Rp7. Paham? Pening sedikit. Itu namanya helah. Satu helah yang diperbolehkan. Disebabkan beras dengan beras jual belinya tak diperbolehkan kecuali sama timbangan. Jadi supaya untuk kedua-duanya boleh dapat beras, macam mana? Yang punya beras beras biasa membeli kepada yang mempunyai beras mati. Berapa harganya? Rp10. Oke, bagi Rp10. Maka yang mempunyai beras mati menyerahkan beras matinya kepada yang punya duit Rp10. Yang punya beras mati punya duit berapa sekarang? Rp10. Aku beli beras kamu yang biasa dengan harga Rp10. Aku beli beras kamu yang biasa harganya berapa? Rp10. Duit Rp10 itu kembali kepada siapa? Kepada yang punya beras biasa. Duit tadi yang awalnya milik yang punya beras biasa kembali lagi kepada yang punya beras. Tapi yang punya beras mati dapat beras biasa, yang punya beras biasa mempunyai beras mati. Transaksinya jual beli dengan duit bukan dengan beras. Paham? Yang seperti itu diperbolehkan. Emas dengan emas. Oh ya, kadar emas daripada Malaysia lebih tinggi berbandingkan emas daripada Sri Lanka contohnya, atau sebaliknya. Tapi emas dengan emas. Kalau nak ditukar emas dengan emas, karena mesti sama. Ini 20 gram, ya 20 gram sama. Tapi karena kualiti daripada emas Malaysia, contohnya lebih berbandingkan kepada emas Sri Lanka. Macam mana supaya nak tukar kalau 20 gram emas Malaysia dengan 25 gram emas Sri Lanka? Riba. Sebab sama-sama emas. Jadi macam mana? Beli dengan duit dulu. Diberi berapa? Dibeli yang emas Sri Lanka ini nak beli emas Malaysia berapa? Harganya 100.000. Diterima. Kasih balik itu duitnya emas kepada yang membeli. Dia pegang duit 100.000. Katanya aku beli emas engkau 20 gram juga dengan harga 100.000. Pun dengan ini pun juga diperbolehkan disebabkan oleh kerana tidak membeli emas dengan emas. Paham? Itu namanya helah yang diperbolehkan. Allah. Innal ladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asyaitanu minal mas.
Dzalika bi'annahum qalu innamal bai'u mithlur riba wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Orang yang makan riba nanti di hari kiamat gambarannya umpama orang yang kena rasuk. Tahu orang kalau kena rasuk jin macam-macam lah dia punya kerana. Nanti di hari kiamat kalau orang nampak orang yang macam kena rasuk, orang akan tahu ini di dunia makan riba. Entah berapa ramai nanti orang akan kena rasuk di situ. Yang makan riba. Ya, di sini boleh selamat, di sini mungkin boleh macam-macam dia buat. Fahimtum hadza qaulullah dalam Al-Qur'anul Karim. Tetapi kata Imam Al-Haddad, jika jenisnya berbeza seperti emas dan perak, buah korma dan buah gandum, maka hukumnya boleh dengan yang satu jenis melebihi jenis yang lain serta diterima pada masa itu juga. Yang tak boleh tadi sama, emas dengan emas, perak dengan perak, gandum dengan gandum, korma dengan korma, melainkan sama rata timbangannya dan juga di tempat itu juga. Dan ada tukar menukar, yadan biadin, terima hari ini bagi hari ini. Tak boleh aku terima hari ini yang balasannya kemudian. Tak mesti di tempat itu juga. Kalau lain jenis, korma dengan gandum, perak dengan emas, maka dalam hal ini boleh berbeza timbangan. 10 kilo emas, 10 kilo korma dengan 5 kilo beras atau gandum, silakan saja. Sebab lain jenis, tapi dengan syarat di tempat pertukarannya. Tiada riba pada penjual binatang dengan binatang, pakaian dengan pakaian, dan makanan dengan uang tunai. Yang dalam hal ini tak ada riba. Nak jual kambing dengan onta, nak jual lembu dengan rusa, maka boleh saja. Nak jual onta dengan ayam, contohnya. Tukar menukar sama-sama binatang, tak mengapa. Dan ingatlah jangan suka menyorok barang, yaitu Anda membeli makanan lebih dari keperluan sendiri untuk Anda menyoroknya dengan niat untuk menjualnya bila harga menjadi mahal. Monopoli. Beli barang dulu, simpan. Kita tak keluarkan. Supaya apa? Supaya harga naik. Naik baru kita keluarkan. Pun haram. Sebab merugikan kepada orang yang susah. Tengok bagaimana syarak mengatur demikian dalam sistem jual beli. Mana lagi baik, syarak wala sistem manusia yang sengaja menyimpan barang supaya harga naik dan mendapatkan untung untuk diri sendiri, sementara syarak lebih menjaga kepada kepentingan orang ramai. Dan ingatlah perkara ketiga kata Imam Al-Haddad, Allah dah pukul 12, saya habiskan sampai habis dulu. Menerjunkan diri dalam berbagai syahwat dunia serta meluaskannya dalam bermacam-macam kelezatannya. Kelak akan sukarlah nanti untuk mengamalkan wara' dan akan sempit jalan ke sana. Sesungguhnya ini adalah pembaziran, manakala yang halal itu tidak sanggup beriring dengan pembaziran. Adapun orang yang maksudnya dari dunia hanya mengambil kadar yang darurat sahaja atau sekadar yang diperlukan, maka mudahlah dia berwara' nanti. Untuk mendapatkan wara' hendaklah bersederhana di dalam keperluan hidup. Telah berkata Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali, moga-moga Allah memberikan kita manfaat dengannya, amin. Jika engkau memadai dengan sehelai baju yang kasar buat pakaian setahun dan memakan 2 potong roti yang keras sehari semalam, niscaya engkau tidak perlu lagi dari yang halal untuk mencukupimu, karena yang halal itu luas bidangnya. Apa maksudnya? Yani tidak mencari kemewahan dalam hidup. Ringkasnya macam itu. Dan engkau tidak perlu mengungkit-ungkit. Tapi zaman sekarang itu kalau kita punya almari tidak warna-warni bajunya, macam tak sah.
Kita punya rak kasut itu warna-warni kasut pun, ini hari Sabtu, ini hari Ahad, ini hari Isnin, ini petang, ini malam. Apa hukumnya? Bukan haram, kecuali kalau niatnya adalah untuk pembaziran dan sombong. Dan engkau tidak perlu mengungkit-ungkit untuk mendapatkan keyakinan dari urusan-urusan yang batin, yakni urusan dalaman yang ada di dalam hati. Tetapi yang wajib hendalah engkau menjaga diri daripada apa yang sudah engkau tahu haramnya dan engkau menyangka haramnya dengan bukti yang nampak dan tanda yang diiringi dengan keadaan. Demikian Al-Imam Al-Ghazali. Tetapi apabila terasa dalam batinmu sesuatu yang tidak menyenangkan, maka mengikut hukum wara' hendaklah Anda menghindarinya. Kendati pun mengikuti hukum ilmu yang lahir, dia itu adalah halal. Karena dosa itu ialah apa yang mengutik dalam jiwa dan terumbang-ambing dalam dada. Walaupun sudah difatwakan oleh ramai ahli fatwa sesuai dengan maksud dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara seumpama ini adalah khusus bagi orang yang mempunyai hati yang bercahaya dan memberatkan dirinya pada meninggalkannya daripada mengambilnya. Ingat pula, jangan sampai Anda mengira wara itu hanya tertumpu pada makan, minum dan pakaian sahaja. Malah dia itu umum pada semua perkara. Akan tetapi apabila ada di tanganmu yang halal, yang memang sudah jelas halalnya, dan ada juga yang halal bercampur yang syubhah, hendaklah Anda mendahulukan dari makanan itu apa yang sudah jelas halal dan baiknya. Karena pokok pangkal perkara semuanya bergantung pada makanan. Sesuap makanan dari yang halal akan memberi kesan yang positif pada menerangkan hati sanubari dan menguatkan ibadah. Berkata setengah salaf, makan apa yang kau suka dan seperti itu pula engkau akan beramal. Berkata Ibrahim bin Adham rahimahullah ta'ala, bersihkan makananmu saja dan tidak payah lagi engkau bangun malam dan berpuasa pada siangnya. Ambillah perhatian dari kata-kata ini dan fahamkan baik-baik, dan hanya daripada Allah saja datangnya petunjuk. Yani kalau kita punya makanan halal 100%, hatta tak ada qiyamul lail, insyaallah. Tapi sebaliknya ada qiyamul lail, puasa, kalau makanannya haram, macam tadi, kalaupun kamu beribadah sampai kurus, berpuasa sampai macam lidi, tak akan membawa manfaat sehingga dilihat daripada sumber pemakanannya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Ada yang mau tanya? Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la tajalna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل. نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ارزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار من غير سابقة عذاب ولا إتاب ولا فتنة ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.